Dr. Lazarus McCarthy Chakwera amene the president wa chipani chathu cha Malawi Congress komanso the 6th president of the republic. Pepani mai wathu mai Monica Chakwera, a deputy president mai Catherine Kotani Hara, komanso mundilole kuti ndikaime pa maulemu onse amene aperekedwa kale chifukwa cha nthawi. A president ndaima kuti m'malo mwa ma directors onse ku national executive ya chipani tipereke kudandaula kwathu. Tikaona mada akazombo akuchoka pakati pathu, ifeyo ngati anyamata wanu tachoka. Nthawi yosaka mthunzi simudula nthambi za mitengo ayi. Mwakuti nthambi iyi yaduka pa nthawi yolakwika kwambiri imene ifeyo tili pa dzuwa tikufuna mthunzi. Munthu olimba mtima uyu, munthu okonda chipani uyu, munthu osatekeseka, ndikukhulupirira kuti inunso mukamuona mumuona mlangizi wanu weniweni chifukwa amakonda kuyankhula chinthu mmene chilili. Anthu ife timakuzungulirani, timakulangizani mozemberera chifukwa chilipo chofuna tipeze ochokera kwa inu. Koma uyu ndi munthu mmodzi amene akafuna kuyankhula amayankhula chinthu chomene chilili. Kotero pa nthawi yosowa chilungamo timusowa munthu amene amatha kutiyankhulira moto. Ifeyo tikulira, tikukumbukira ntchito zake zimene wagwira ku chipani. Tikudziwanso kuti ntchito zimenezi timaziyembekezera kuti azigwire ndithu mu nthawi ino imene tikuzifuna kwambiri ntchito zimenezi, ndipo akazigwiranso modzipereka kwambiri. A president tili mu nthawi imene ndiyowawitsa, ndipo ndi nthawi imene anthu amakhala amantha, ndi nthawi imene anthu amayenda namaopa nkhale kupanga za chipani kumaopa. Koma tikuthokozeni chifukwa kuti mukumayima nafe nthawi zonse, ndipo mutimvetsetse kulira kwathu. Ife msilikali uyu ndi amene atakagwira ntchito zimenezi mopanda mantha. Koma pene tikulira timatinso tinene a president uyu wachoka ndi thupi lomwe, kotero maliro athu ngolira mbaleyo chifukwa sitingamuonenso. Koma pa khomo pakachoka mwana amene amalima kuti watisiya mwa mtunduwu, mumalira pokumbukira njala imene ikhoza kugwerani. Komanso mmayang'ana ana ena amene atsala kuti akhoza kulimirani. Koma ngati ana amene wadulidwa manja ndiye kuti sakalimabe, njala abebwera chimodzimodzi. Kotero kulirako kumakhala pobe maliro okuti wina wachoka, komanso maliro a njala. Ndimati ndinene kuti chani, ngati wana wanu maliro pamudzi pano ngosayamba. Ifeyo ngati wana wanu tidakali maliro ambiri chifukwa chakuti nkhalenso manja wathu akudulidwa. Akamachoka kugwira ntchito izi tikumayang'ana nkumati mwina wena atambasuka nkumagwirabe ntchito zimenezo. Koma ngati wana wanu akamayenda pena paliponse, akuyenda natonzedwa, akuyenda nasungidwa, ndikuti ntchito imene adakagwira manja aduka, chotsatira ndi njala chifukwa palibe alime. Koma tisesa, tikamasesa kumakhala kukambirana ngati banja. Ndiye kosesako simumankamba za yekha amene wapita, makambanso nkhale za matenda amene alipo pamudzi. Komanso mmapitirira nthawi zina mmakambabe za mavuto amene mukumana nawo ngati banja. Posesa mmakamba afumu namvera kuti ife tubanja lino minda yathu yolandidwa mudzi. Ife tubanja lino akutiletsa kudyetsa nkhosa zathu kubusa. Zimenezo mmazikamba polira posesapo. Ndiye ifenso nkhale tili pasiwa, koma timati tinene banja ili luvutika kwambiri. Banja ili ludulidwa manja. Banja ili lulandidwa polima. Ngati iwe udachokera chigawo chino, udalembedwa ntchito bwinobwino
koma ngati unali CEO iweyo nulembedwa mu nthawi imene munali inu yo president, ntchito wanawa zikutha. Ndepa mudzi pomwepo mukati wina mudakamsiya kutchire foti mukuti ngwakhate, koma inu ngati abale wake mudzi oti uyikhate alibe. Nthawi yosesayi a president timayima abe nkutayi ife tumbale uja khate alibe kunjaku mvula yako katitengereni adzalime. Mukadzatsimikizira kuti ali ndi khate mudzamtenga mukamsunge kutchireko. A president chipani chanuchi secretary general palibe. Onena akuti ali ndi khate adakamsiya kutchire, ife chilonda cha khate sidachione. Onena onso akuti tidamva kwa wina kuti ukhala ngati uyuyu ali ndi khate. Timati bwanji mmene tikupempherera muchi muimene afebe mmapemphero kuti chilungamo chiziyenda. Ngati tinalo khatero tipite tikabayidwe majekisoni. Ngati tidalakwa tipite tikakumanendera mulo. Koma tisatengedwe nkupititsidwa kuchipatala cha anthu amisala tisadadwale kumisala. Tisalembedwe kuti ndife akhate khatero tisadalozeredwe ani. Ndikukamba chifukwa chani? Chifukwa ngakhale mmene imayendera ndondomeko ya malamulo kuti kamuchajeni munthu mumulozere mlandu wake, chimenecho sichidachitike. Tsono nkumango tidamva zoti uli ndi khate, tamulozerani chilonda cha khate. Ife kusesa ngati chipani pamande tisesera pano. Popeza kosesako mmati ayi titume awa kauzena afumu kuti mwina abweretsewa namulondola adzatigwira ufiti. Ifeyo timati pamande tipita kwa nduna zawo za afumu. Kumeneko tikawauza kuti ayi ngati khate mwalipeza yambani kupereka treatment. Koma ngati khate simunalione tibwezereni akalime kunjaku nkwamvula. Ngakhale kuti federezayo kulibe tikazonera komweko. Koma yambani mwatibwezera ngati simudamulozere chilonda cha khate. Kapena ayi pangani changu mtengereni kubwalo mukamulozere kuti kulakwa kuja ndi uku malamulo amene amamtundu umenewo. Ife a president utsimikizireni mmene mmatiphunzitsira sitidzaphwanya lamulo. Sitidzatenga lamulo lika m'manja mwathu ndipo sitidzatchallenjana nawo mabwalo aya. Chimenecho ana anu sitipanga. Koma president ndanena kale tilibe khate sitipititsidwa kuchipatala cha khate. Zimenezo ngati chipani sitilola. Koma tikuthokozeni chifukwa mumayima nafe nthawi zonse. Mwatigwira dzanja kuyambira dzana lija ndipo muli nafebe mpaka pano. Tithokoza leader of opposition chifukwa chokhala nafe. Ma MP nonse, ma directors onse, ma regional chairman nonse, mwapadera Dr. Kondwani Nankhuma kuchokera ku PDP tikuthokozani. Akubanja pepani nonse weni wako wachipani pepani fo cha msilikali amene wachoka pakati pathu. Ambuye akudalitseni.